Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭырԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Кәтолаа рҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара амҵәышәымпыл азы Аԥсны ачемпионат. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 15-тәи атур аихшьалақәа. Ҳадырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиа ала. Аԥсуа еиқәԥаҩ қәыԥш Инар Кьетиа зхы иақәиҭу ақәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи аԥхьахә игеит. Афиналтә еиндаҭлараҟны 63 кьыла зкапануа рыбжьара иара Иапониатәи ақәԥаҩ Киншином Ита дииааиуеит. 2 points for Russia. And 2 more points, and the score is 9-0. 1 point for Russia. End of the match. We have winner and the new world champion in category of 63 kilograms, representing Russia, Inar Ketia. Уажәы Инар иааиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп. Шықәсыбжак инарзынаԥшуа иара Москватәи ЦСКА далоуп еиҳау аԥышәара аиуразы. Сиааира зыбзоуроу абри сазыҟаҵаҩцәа роуп исышьҭыз, сатренерцәа, убра Москвагьы сазыҟазҵон, Анатоли Маргиев ҳәа, убригьы сазыҟаиҵон, аха абра аԥхьаӡа са сҽазыҟасҵон Гәдоуҭа аспортшкол аҿы, сатренерцәа Ӡука Бениа, Џьарназ, убарҭ роуп хадас сара исыԥхьаӡо. Инар Кьетиа ихыҵуеит 18 шықәса. Диит Гәдоуҭа раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иоуп. Имаҷым уи збаҩхатәра изирҳахьоу аԥсуа қәԥаҩцәа. Азыҟаҵаҩ иҳәоит Инар зхатә ҷыдарақәа змоу арԥысуп ҳәа. Иара ихала иҟаиҵо ҩ-приомк имоуп иара ибзиоу иритәқәоу. Абри полунакат ҳәа ишьҭоуп, уи ҟаиҵоит, нас абри ихәда кны диршәуеит абри ганла. Убри ибзианы иҟаиҵоит, егьи ашьапахьы дцоит, аковер дықәигоит кны. Хԥа бзианы иааиҵоит. Егьыс уи уигәылара игәы ықәҵаны уиршәуеит. Ӡука Бениа Инар дшыхәыҷыз дааигеит аҽазыҟаҵарақәа рахь, дгәеиҭеит дшыласыз, акыр злызшаз шиакәхоз. Ҽнакала иааиуаӡом, уахгьы-ҽынгьы ахәыҷы дазыҟоуҵозароуп. Иара абри ахәыҷы ҽнак ҩынтә-хынтә абра дааны ихала аҽазыҟаиҵон, абра сидгылан, Москваҟа дышьҭаанӡа. Москва даннеигьы иаразнак уи арезультат аҟаҵара цәгьахеит, аха нас асборқәа рахь, сборная Россия адуқәагьы дрылаҵан егьина, хсборк ибзианы иҟарҵеит, дара Амԥаргьы, Џьегелиагьы, абригьы. Убри ауп иаҳа абас арезультатгьы цәырҵит. Акәымзар, ара мацара ахәыҷы дазыҟаҵаны, ара ҳаиҿаԥшуа ҳалагар, уи алҵшәа маҷхоит. Амза 15 инаркны 18-нӡа Минск имҩаԥысран иҟоу зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир иалахәхоит аԥсуа еиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат 15-тәи атур хыркәшоуп. Акомандақәа реишьҭагылашьа, зҽалызкааз ашьапылампыласыҩцәа, иара убас зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз шәҳардыруеит. 24-тәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахыркәшара рацәак агым, ишәгәалаҳаршәоит иара ишалахәу акомандақәа 10. 15-тәи атур аҩбатәи аикәшара алҵшәақәа рыла Афон Ҿыцтәи акоманда зегьы ираԥыргоит. Атаблица актәи ацәаҳәа ааныркылоит 39 кәатала рыманы. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гагра, урҭ ирышьҭанеиуеит Аҟәатәи Нарҭ. Иазгәаҭатәуп Гагра ԥшьымпылк рыла Нарҭ ишеиҳау. Атаблицаҿы аҵыхәтәантәи аҭыԥ ааныркылоит Галтәи Самырзаҟан. Ачемпионат аҿы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз ашьапылампыласыҩцәа иреиуоуп Гәдоуҭатәи реиҵажәылаҩ Аинар Гамсаниа. Иара иҭаиршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп 13 мпыл. Нарҭ ахәмарҩ Ферас Исмаил 15 мпыла икоманда иазааигеит. Афон Ҿыцтәи акоманда акапитан Армен Капикиан 11 мпылк. Нарҭ ахәмарҩы Гьаргь Жанаа жәымпылк ҭаиршәит. Гагра ахаҭарнак Рамин Барцыц иакәзар, икоманда жәымпылк ахиԥхьаӡалеит. Иааиуа ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит ачемпионат анаҩстәи алҵшәақәа. Асида Саӷариа, Асҭамыр Гәажәба, аспорт адунеи. Аҭыԥҳацәа рымҵәышәмпыл ари иԥшӡоу, илахҿыху, иара убас ахәаԥшыҩцәа рзы аинтерес зҵоу спортқәоуп. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Амҵәышәмпыл аҭыԥҳацәа рыбжьара аҿиара иуит Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟны. Уи шьаҭаркҩыс дыԥхьаӡоуп Сенда Бернсон. Лара Массачусетстәи аколлеџьқәа руак рҟны абаҩрҵәыра рҵаҩыс дыҟан. Иагьымҩаԥылгеит раԥхьатәи амҵәышәмпылтәи еиндаҭлара 1993 шықәсазы. Иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы азҿлымҳара бзиа змоу олимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡало спортқәоуп. Америка еиҿкаауп WNBA апрофессионалтә лига. Уахь рхы дырхоит адунеиаҿ иреиӷьу амҵәышәмпыл асыҩцәа аҭыԥҳацәа. Урыстәыла аагозар, еизгоу аҭыԥҳацәа рымҵәышәмпылтә команда Европа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара ҳтәылаҿы аҭыԥҳацәа азыҟарҵоит араионқәа зегьы рҟны, аха иахьазы рыҩаӡара усҟак иҳаракым. Профессионалла амҵәышәмпыл зҽазызкуа аӡәык-ҩыџьак роуп. Аҳҭнықалақь аагозар, араҟа аҭагылазаашьа зегьы иреиӷьуп. Иазыҟарҵоит ахәыҷқәа реиԥш аиҳабыратә командагьы. Аҽазыҟаҵарақәа хәыда-ԥсадоуп, уи адагьы иахәҭоу амаругақәа зегьы ыҟоуп. Аҳәаанырцә имҩаԥырго аицлабрақәа раангьы акоманда аҭахрақәа зегь ахә ахыршәаауеит. Ну, женский баскетбол не очень хорошо развит, будем говорить правду. С мужчинами дело по-другому обстоит. Там команда играет в Краснодарском крае, постоянно выезды у людей, то есть соревнуются, идёт хорошая игровая практика. Аԥснытәи еизгоу аҭыԥҳацәа рымҵәышәмпылтә команда азыҟаҵаҩ хада Николаи Гущин иаҳзеиҭеиҳәеит акоманда аизгара шымариам, еснагь ахәмарҩцәа рыхьҽырыԥсахуа аҟынтә. Ахацәа ракәзар, урҭ Краснодартәи иреиҳау алига иалоуп, иреиӷьу акомандақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп. Ус еиԥш аизҳара аҭыԥҳацәа рҟны иаазырԥшхьоу ҳамам, аха иҟоуп аҳәаанырцә ихәмарқәоу. В Очамчире есть девочка, да, Кама Турнамба. Она играет за университет в Москве. Очень хорошая, перспективная девочка. Да, и есть ещё у нас Мадина Амичба, тоже, которая играет в Краснодарской лиге. Тоже очень хорошая девочка, воспитанница Владимира Меньшакова. Аԥсны ачемпионат дазааҭгыло азыҟаҵаҩ, насгьы аӡбаҩ хада Николаи Гущин иҳәеит уи қәҿиарала имҩаԥысраны ишыҟоу, ҽаангьы афедерациа агәы иҭоуп еиҳа инарҭбааны ачемпионат аиҿкаара. Лассы имҩаԥысраны иҟоу аҭыԥҳацәа рыбжьара амҵәышәмпылтә чемпионат ахь Аԥсны акомандақәа зегьы ааԥхьара рымоуп. Аҳҭнықалақьтәи ахәмарыҩцәа аҽазыҟаҵарақәа бжьарыжьуам, ампыл шьҭамҵакәа рҟазара еиздырҳауеит. Милена Чаилиан шықәсык ауп иҵуа амҵәышәмпыл дыхәмаруеижьҭеи, уажәнатә акоманда дахыԥхьаӡалахеит. Лара леиҭаҳәашьала еилкаахеит амҵәышәмпыл бзиа ишылбо, дзыцклаԥшуа акомандеи ахәмарҩи рҷыдарақәа еиҭалҳәо даналага, уи зынӡа агәра ҳгеит. Я занимаю позицию атакующего защитника, и в основном у меня броски и также дриблинг. Милена аҭыԥҳацәа ирабжьалгоит амҵәышәмпыл ахь рхы дырхарц, зегь зыбзоуроу амаашьареи аҽазыҟаҵареи роуп, лҳәоит лара. Не стесняться и сразу же начать, и как можно больше тренироваться. То есть тренировки — это залог успеха. Актәи аномер ала ихәмаруа Сибель Арӡынба ачемпионат ҩынтәны далахәхоит. Сынтәатәи ахраҿа хымԥада ҳара иаҳтәхоит, лҳәоит лара. Профессионалла лыԥсҭазаара адылҳәалар лҭахымзаргьы, ари аспорт хкы ааигәа инлыжьырц лгәы иҭаӡам. Перед этим чемпионатом мы заняли третье место, проиграли команде АГУ и Курченко. Мы всё лето готовились к этому чемпионату, и на этот раз мы думаем, что мы возьмём первое место. Аԥсны аҭыԥҳацәа рыбжьара амҵәышәмпылтә чемпионат мҩаԥысран иҟоуп цәыббрамза 14 инаркны 18-нӡа. Уаҟа еилкаахоит еиҳа аилҟьара аазырԥшуа акоманда. Цәыббра 10-нӡа Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара иазку апарашиутистцәа ветеранцәеи ақәыԥшцәеи злахәу ачемпионат мҩаԥыслоит. Аԥсуа қыҭа бзиахә Кәтол иамоуп ахатә ҽыбӷаҟазаратә традициақәа, урҭ мырӡкәа иахьа уажәраанӡа иааргоит. Асида Саӷариаԥҳа даҭааит Кәтолтәи аҽааӡарҭа. Иажәаԥҟаны ирҳәалоит аҽы ауаҩы ишьалоуп ҳәа. Очамчыра араион Кәтол ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазаратә культура ахьырҿио иахьазы аҽқәа рааӡараҿы ираԥызго маҷуп. Аԥсны ахьӡ ҭызго ашьацқьа злоу аҽқәа рыла ибеиоуп ақыҭа. Хышықәса ҵуеит Кәтолаа еиҿкааны ирымоижьҭеи аҽҭра. Араҟа 18 аҽырҭыԥ азылхны иҟоуп. Уажә иаабо аҽқәа Урыстәылантәи иаагоуп. Ҳтәылаҟны имҩаԥысуа аҽырҩрақәа ирылахәуп, ҩынтә Аԥсны ачемпионра иаԥсахахьеит. Аҽқәа рыԥшәма Беслан Аԥҳазоу Аԥсны аҽыбӷаҟазара арҿиараҟны илагала рацәоуп, лассы-лассы ҳтәыла анҭыҵ аԥхьахә аанызкыло, хылҵшьҭрала еиуеиԥшым аҽқәа иааӡоит. Аҷкәынцәа ирааӡақәаз ақыҭа рыҽны иҩқәоу аҽқәа ыҟоуп, аха аҽыҩқәа ашьацқьақәа злоу, Американтәи ашьацқьа злоу, Англиатәи ашьацқьа злоу, арабтә шьацқьа злоу, урҭ Краснодар иҳазҭагылоуп. Иахьа Кәтолаа рыҷкәынцәа зегьы еидгыланы аус руеит, иҟоуп азыҟаҵаҩцәа аҽқәа хаҭала ахылаԥшра рызҭо. Азыҟаҵаҩ хада Зука Тапаӷәуа иҳәоит ашҭаҿы есыҽны аҽқәа шазыҟарҵо, насгьы аҿар ргәацԥыҳәаны рус ишаҿу. Ашьыжь иааиуеит, иҭыргоит аҽқәа, ахәылбыҽха иақәшәан ихәмаруеит. Ампыл ихәмаруа зегьы абра иҭакны иҳамоуп. Мызкы инеиҳауп аҷкәынцәа рҽазааӡара иаҿуижьҭеи араион аҟны аиааира мш ҳаԥыларц азыҳәан. Кәтолаа рхьаақәа хьаас измоу ҳәа зажәа иалаҵаны иззырҳәо аҽыбӷаҟазаҩ Ардон Гәаланӡиа акыр шықәса ҵуеит ақыҭаҿы аҽыбӷаҟазара аџьабаа адибалоижьҭеи. Иара иахьагьы аҽыҭрахьы даауеит, ааԥсарак ҟамҵакәа, арԥарцәа драбжьоит. Имаҭа Инал Гәаланӡиа иакәзар, дҽыбӷаҟазоуп. Еиҿкааны абри иабо ахыбра зегьы ҳзыҟаиҵеит абри ахаҵа. Аԥсҭазаара аҽқәа рганахьала иҳамоуп. Ҳақыҭа аиҳабы иахьа уаха абра даангылоуп, абарҭ рхылаԥшуа дабеиҳа. Аҽыбӷаҟазара анаҩсгьы ирацәоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа рқыҭа ахьӡ злаҭыргахьоу. Мчыбжьык аԥхьа, август 27 рзыҳәан сара Москва ипподром аҿы саан. Угәы иахәаша, абри Рамзан Кадыров иеиԥш еицырдыруа, Урыстәыла еицырдыруа ҽқәа, Казахстан иреиӷьқәоу аҽқәа ахьыҩуаз, аԥсуа ҽқәа ԥшьба убра рхы аладырхәит. 1200 метраҿы актәи аҭыԥ аанаҳкылеит, 1800 метраҿы аҩбатәи аҭыԥ аҳгеит, 2000 метраҿгьы ахԥатәи аҭыԥ аҳгеит, уи узеигәырӷьаша усуп. Беслан иеиԥш аԥсуа аҷкәынцәа зыҽқәа Урыстәыла иҩуаны Дарц Рышәба даауп. Астик Сангулиа, Ахра Ашәба, абас аԥсуа аҷкәынцәа Урыстәыла, Москва, Краснодар ҳаԥсуа ҽқәа иҩуеит, угәы иахәаратәы иауп. Ари аҿар еиднакылоит, ара ижәбоит ахәыҷқәа ишыжәу, ҳара ҩ-командак ықәҳаргылар ҳалшоит. Урыстәыла аҽырҩырҭақәа рҿы лассы-лассы ҳаҽқәа иаадырԥшуа алҵшәақәа урықәгәырӷьартә иҟоуп. Беслан Аԥҳазоу иҽыҩқәа иааидкыланы сынтәа Краснодартәи аҽырҩырҭақәа рҿы актәи аҭыԥқәа фба ааныркылахьеит. Аҽқәа ракәзар, хылҵшьҭрала Америкеи Арабтәылеи рҟынтә иаагоуп. Краснодартәи аҽырҩырҭақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит Инал Гәаланӡиа дзықәтәаз аҽы Праут Саулд аԥшәма Беслан Аԥҳазоу. Москватәи аҽырҩырҭақәа рҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Тиудор. Штатах Америки принадлежит частному владельцу Беслану Абразову, Республика Абхазия. Араб хылҵшьҭра иатәу Вестник актәи аҭыԥқәа хԥа агахьеит, иара убас Финишинг, Ледикет, Вашерон, арҭ зегьы Американтәи иаауа ашьацқьа злоу ҽқәоуп, изныкымкәа аҽырҩрақәа рҿы иаиааихьеит. Аҩбатәи саан, ахԥатәи саан, ажәбатәи санаазгьы аан, аха ихадоу, нас, ари уахьа иааиуоуп, сахьааиқәоу, фынтә Краснодартәи аипподром аҿы нас иааихьеит. Пятигорскгьы актәи аҭыԥ ахьныскылаз ауп, аҩбатәи аҭыԥ ахьныскылаз ауп, ахԥатәи аҭыԥ ахьныскылаз ауп. Иара ус еиԥш салахәын Ростовтәи аипподром аҟынгьы. Ростовтәи аипподром аҿы уа актәи аҭыԥ анысымкылаӡац, уа иныскылеит аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ. Ус салахәын уажәы аабыкь иҟаз Москва аҽырҩра, амза 27 рзыҳәаны, ашахтиорцәа рымш ҳәаны, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит, ахԥатәи аҭыԥ ааныскылеит, ажәбатәи аҭыԥ ахьныскылазгьы ыҟоуп, аха ихадоу аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ныскылеит Москва ҳахьықәгылоз, Москватәи аипподром. Есышықәса еиԥш сынтәагьы цәыббра 29 рзы Мықә ашҭаҿы имҩаԥысран иҟоуп Аиааира амш иазкны аҽырҩра. Уи инаҷыданы Краснодартәи аҽырҩырҭаҿы амза 24 рзы аишьцәа Аԥҳазаа рыхьӡала Аиааира амш иазкны имҩаԥыргаран иҟоуп аҽырҩра. 15 шықәса ҵуеит иааиҭмырҟьаӡакәа аҽқәа дрықәтәоижьҭеи Инал Гәаланӡиа. Иара излеиҳәо ала, аҽқәа рахь имоу агәыбылра еихсыӷьра амам. Агәыбылрагь сзыркыз сара сабду иоуп. Сабду иҟынтәи агәыбылра сызцәырҵит. Ирацәаны сҽазыҟасҵоит, аӡын сҽазыҟасҵоит аԥхынынӡа. Нас Кәтолоума, Мықә ашҭоума, Дәрыԥшь ашҭоума, Бзыԥҭа ашҭоума, ҳақәгылоит, Беслан Аԥхазаа иҽы сақәтәоит. Схатә ҽгьы сымоуп уажәы, схатәгьы сақәтәарц сҭахуп, Бзыԥҭа абыржәы иааиуа аныҳәа азыҳәан. Аҽқәа рыԥшәма Беслан Аԥҳазоу иҩнгьы имоуп ихатә ҽҭра, араҟа иҭаку аҽқәа 7 шықәса инареиҳаны изхыҵуа роуп. Урҭ аҽырҩрақәа ирылахәым, хаҭала аԥшәма пату рықәҵаны ибоит. Абри Алкаман ҳәа сызлацәажәоз аҽы аԥхьа иаасхәаз, абра акәын аконюшня ахьсымаз, ара бжьхык аҽқәа акуеит. Аха ари чмазара бааԥсуп. Аҽқәа уанрышьцылалак, акы, ҩба, ус аԥхьа сазхәыцуан, акы, ҩба сызхоит, нас сызлеиша, сызлақәгылаша, сыхьӡ зларҳәаша. Егьи Алкаман ҳәа сызҿугьы ара адәахьы иҟоуп, уи уажәшьҭа исырҩӡом азыҳәан, ақәрахь инеихьеит. Аԥхьатәи сшьаҿақәа аҽыбӷаҟазараҿы иаралоуп сызлалагаз. Ари иахьа иааиқәахьоу рацәоуп, иахьаҵахаз рацәоуп, иара уажәы иахылҵыз аҽҵысгьы сымоуп. Беслан иаб Нури Аԥҳазоу иакәзар, дҽыбӷаҟазоуп, жәытәнатә аахыс аҽқәа ныҟәигон, аԥшәма иҳәоит рабиԥара зегьы аҽқәа ишрызгагаз. Ҳабацәагьы ирыман, ҳара иҳаман. Аҽқәа уажәы иаадәықәланы иаазхәо иҟоуп, егьи ҳа ҳаҩнышьҭрала аҽқәа ныҟәҳгон. Шәара ишәгәалашәома абри аҽы, шәзықәтәаз аҽы? Сауна ҳаман аҽы. Ари ашьацқьа злоу ҽуп, аԥшәма Беслан Аԥхазаа раԥхьатәи иҽоуп, иара иахыҵуеит 7 шықәса, Американтәи иааго ҽуп. Ари аҽы Урыстәыла иреиҳау ақалақьқәа рыҟны еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны актәи аҭыԥқәа ирацәаны иааннакылахьеит. Уажәы аԥшәма аҽы арҩра даҟәыҵхьеит, урҭ аԥсуа ҽҵарақәа ирываргыланы ааӡара даҿуп. Беслан Нури-иԥа иҳаиҳәеит раԥхьаӡа аҽқәа рааӡара дшалагаз. Аҽқәа зегьы ҟазшьак-ҟазшьак рымоуп, ушаԥшәымоу дурдырроуп, иҳәоит аԥшәма. Арҭ уанрышьцылалак, ауаҩԥсы иаҩызоуп. Зегьы дара рхатә ҟазшьақәа рымоуп. Акы ааигәара унанашьҭуеит, акы ааигәара унанашьҭӡом, акы афатә рызҭо дхазуп, аха саргьы нас санааилак зны шьакарк асҭоит, зны ҵхак асҭоит. Ари иахьӡуп Валери. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Цәыббрамза 22 инаркны 24-нӡа Аҟәа имҩаԥгахоит иласуи ихьанҭои атлетика ахкқәа рзы иаарту ареспубликатә еиндаҭларақәа. Ишәа-ишәмыжьлан аспорт жәабжьқәа, ҳара урҭ лассы-лассы ҳарзааҭгылалоит. Уахазы абри ауп, абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит!